Bore da, croeso i siop wyliau teithiau Trefor. Ga i'ch helpu chi? Falle bod hi'n fore da i chi, dwi ddim yn fore da i mi. Dwi'n anhapus iawn. O, diar. Beth sy'n bod? Wel, ble i ddechrau? Wel, yn y dechrau, ia. Iawn, wel nes i anheili ar chydig gwyliau ar eich gwefan chi mis diwetha. O, gwyliau i le. Venice. O, hyfryd. Hyfryd? Doedd hwn ddim yn wyliau hyfryd o gwbl. O, diar. Be oedd y broblem? Problemau. Yn y lle cynta, roedd y bws yn hwyr yn casglunio'r maes parcio. O, diar. Ond roedd hi'n braf i chi aros am y bws? Wedyn oedd y daith ar y bws yn ofnadw. Oedd y tywydd yn boeth a doedd yr aircon ar y bws ddim yn gweithio ac oedd y gyrrwr yn gyrru yn wyllt. Wel, roedd rhaid iddo fo ddal y cwch yn Dover. Pidwch a siarad â fi am y cwch. Oedd na dîm rygbi o Toulouse gyda'i ffrindiau i gyd ar y cwch. Yn dilyn gêm o'n nhw wedi ennill yn Llundain. Pe o'n nhw'n dathlu trwy'r nos, oedd ddim siawns i gysgu o gwbl. O, ond geithoch chi gyfle i gysgu ar y bws wedyn, do? Wel do, traffydd Ffrainc yn ddiflas iawn. Oedd y daith yn bell iawn ac yn hir iawn. O, wel, da iawn am hynny. Ond sut oedd Venice te? Yn ôl eich taflen chi, oedd hi'n siwrne 10 munud i Venice. Ie, ar gwch modur cyflym, llawer i ddrud i deulu o 5. Gymrodd y bws awr a hanner. O, diar. Ond mae Venice yn fendigedig. Wel, oedd hi'n bwrw glaw drwy gydol yr wythnos. A nath rhywun ddwy'n y magu yn sgwar St Mark. O, diar. Wel, sut oedd y gwesti? Iawn. Os ych chi licio karaoke am 3 gloch y bore, doedd y babi ddim, dwi byth eisiau clywed amore eto. Oedd popeth arall yn iawn? Wel, ar wahân i'r lift yn torri ddwywaith. Gath mewn gi ofon, fi oedd hi'n styc am hanner awr ddwywaith. O, be am y bwyd? Brecwast yn ofnadw. Coffi'n blasu yn ofnadw yn yr eidal, meddyliwch. Fel bita bara fel bita bricsen. O, diar. Oedd unrhyw beth yn dda? Oedd pizzas yn dda iawn ac oedd y staff yn hyfryd, yn enwedig Giovanni. O, wel, da iawn. Ond be ydy'r broblem rwan? Pam da chi wedi dod yma heddiw? Gadawodd gyrrwr y bus yn bagiau ni ar y stryd tu allan i'r gwesti yn yr eidal. Ydych chi'n gallu casglu nhw ar hyn o'r y bws nesaf? Wel, na fyddwn yn anffodus, achos mae'r bws ola wedi dod yn ôl. Mae wedi gorffen am y flwyddyn yma. O beth fi'n mynd i wneud nawr? Mae yna lawer y sambuca a caws gorgonzola yn y cesis na. Mi rai fi gael gweld y pennaeth. Wel, mae'n ddrwg iawn gen i, ond dydy Trefor ddim yma. Mae o ar ei wyliau yn Venice. Wel, mi a lle ddod ar bagiau nôl felly? Wel, na fed ar awyren.